Assalamualaikum semuanya, semoga video ini jangan lupa like. Assalamualaikum semuanya, kembali lagi di channelku, dan kali ini aku akan membuat tutorial membuat slime yang bisa dimakan. Oke, bahan-bahannya sebentar. Bahan-bahannya ada tepung sagu, terus juga gula, terus air, dan kalau kalian mau ada warnanya kalian bisa taruh pewarna makanan, tapi aku punya pewarna makanan jadi nggak pakai pewarna makanan. Oke, tuangkan sagunya. Oke, segini aja. Ini aku mau sedikit ya gula, ini soalnya gulanya juga udah tinggal sedikit banget. Setelah itu tambahkan air sebentar ya. Nah oke, ini sama aku udah ditambahin air, kita aduk. Nah kalau airnya kebanyakan kalian bisa tambahin lagi tepung sagunya. Ini kayaknya kurang, jadi kita tambahin sedikit lagi. Oke, sekarang kita masak. Oke semuanya, jadi ini kita lagi dimasak. Oke, nah ini udah matang, jadi bisa diangkat. Oke, jadinya seperti ini. Nah, oke semuanya, hasilnya seperti ini, seperti clear slime, tapi kalau dikasih warna pasti lebih bagus, dan aku mau membuka ini untuk cocolannya. Oke, sebentar. Oke, jadi aku sebentar kameranya. Oke teman-teman, oke, jadi aku kasih taburan, terserah mau kalian kasih taburan susu bubuk apa enggak pun terserah kalian. Jadinya seperti ini. Oke, kita coba makan. Sekarang kita coba.